Ndizi TV erietariane Ndemo Steven. Mate eyemo kuruaga kero imeyabo machoge chache nigo yaganiri obokonyi bwechibesa ase omwana obo omunyaruka oyure ase ekerasi ge 12 elinde konyora obogwenia omorikyo ito Mildred Mumanyi natalera ensemeyo nagotwariganiria orobotiro kubwata ase njira iyo bwikiranu. Obogima nigo bogendrete gokongera abange ase ensemo yechindagera efees ligo lirie bintu gubyengencho na sabande gusinyugwa kana chibesa cha nyagitali. Omwana Elizabeth Gesare kurwe kenyoro kya Nyamboga imeyabo machoge chache uyole kirasi ge 12 ase skuru ye secondary ya Nyagenge nigaro murwaire asasi nyurukonyora ebitoki ebyo birekiri buchimya isano ulia kwegendereria obogwene bwae ase nyagitali ase arware temboto nechibesa chiganeirie nigo chire chinyinge buna mamo mwabo akoerera. Mwana achagete kurora 2021 agatwale saini yuko bimbe mboto tukaira ngoranganda kenelino lakini likaendera kusiti agaika 21 October tukaenda Kisii 6 tuka X-ray tukatumuka alafu koira na chibya sikatolema tuika 2022 July ande tukaenda level 6 tugatendi kuno munyakitali akanyore shida bwate seke nyinyo kya twarero muchande nyamemere torore takiru kurusu nyameye gukosti itagete chuma eguchuko support chingangura chume yone gukosti chibesa chire chinyinge chitotali kunyara gutwara alaundi 500,000. Nonyana boigo nigo nginago ntebya chibese chyo nigo chiri chinyinge no konyora kwabo nigo korogoke ase ise boigo akwera igoro yege barua agokora yondo mutakase ngokolega singo koleke barua omanyi ndigiro muchibo muntu nko muri siri chiombe timbu atinguru jinde besanko ewo ekobe enkeru na 500 nero ngokolera abana mbugate saba abana bonsi mbatagete ndagira akagundo na bwate onko ndasita singe abana barabange bakwende sukuru ngakiende baseri ku kibasa cyabora baberaka 500,000 chikunyora withugorogoke ituko kole konda ya siringi 100 ase chinga kiecho nigo abaiboli abo babwate okugania kwabo gochiase abasamaria abaya babwatokugania ukuya batokonye egere tunyare gukonya omwana achokora matemu December na November ukora guchia matemu anyare kurwali wenda gukora matemu bono boro no boikire gabono timbu atinguru ende yonsi ndanya kurwali omwana ngosabwa basamaria baya bonsi bali babwata nkolengi yayo gokonya bankonye akonyere omwana elinde nera abwe kanimira abandi agende sukuru asome nabonda igubuya karo omwana arwali abanyakenyoro nabaruboni go barengena yayiga igo tugosaba mwesimiwa arwa miruka rongo ruito no mwesimiwa simbarati gabana yaito mama konye mwana no alisku kirangana ata kero chokara matemu mbona sebiche mwese kuligena mama ko robimbire sana kurwa atikete skuru kiaro mwana narwe kabwate oroje gosoma asaiti abande igo tugosaba bana muno mugumeni oito twachora tolistonya toto motokonye egero mwana oyo iganyare kobokurwaligu akendera amasomo aye kero muntu nabwate endoto yae iria aganeti gwikirania kurende aso mwana Elizabeth Gesare endoto iyo nigo yatenenire asegeka egeke asogosaba kwayo konene amona kuri kwa baibuli baenga omusamario muya aisokie iria mukonye irinde ryo boroiro bwa mubwatire unyare ko baboko bwena irinde rya gendererie amasomo aye na gwikirania endoto yae hingo report ya Egetaseni kya Ndizi TV kurwaga igabo